Di sebuah desa pesisir bernama Pantai Angin, tinggallah seorang anak laki-laki bernama Leo. Ia berusia 8 tahun dan sangat suka bermain kapal-kapalan di tepi pantai. Leo bermimpi menjadi kapten kapal sungguhan, menjelajahi samudra luas. Namun ada satu hal yang selalu membuatnya pusing, menulis. Setiap kali guru memintanya membuat cerita, Leo menatap kertas kosong lama sekali. Aku tidak tahu harus menulis apa, kata-kata membosankan, keluhnya. Ibunya selalu berkata, kata-kata adalah layar bagi imajinasi. Tapi Leo tetap tidak tertarik. Ia lebih suka kapal daripada buku. Suatu sore, Leo membantu membersihkan gudang tua di belakang rumah. Di antara jaring nelayan dan peti kayu, ia menemukan sebuah kapal kayu kecil yang indah. Di sampingnya terukir tulisan, kapal kata-kata. Saat Leo memegang kemudinya, angin bertiup kencang. Cahaya biru berputar di sekelilingnya. Kapal kecil itu membesar, berubah menjadi kapal layar sungguhan. Layarnya putih seperti kertas, talinya tersusun dari huruf-huruf, dan benderanya bergambar pena. Selamat datang, Kapten, terdengar suara lembut. Seekor burung putih dengan paruh seperti pena tinta hinggap di tiang kapal. Aku burung pena, kru kapal ini, katanya. Untuk berlayar, kapal ini butuh kata-kata darimu. Leo Menilon Luda. Kalau aku tak bisa menulis? Burung pena tersenyum. Justru karena itu kapal ini memilihmu. Angin mendorong layar. Kapal pun berlayar menuju laut cerita. Petualangan Kapten Leo dimulai. Kapal berlabuh di sebuah pulau penuh papan kayu bertuliskan kata-kata. Ada kata pendek, panjang, lucu, aneh, dan indah. Seekor kucing jamak membawa buku besar melompat ke dek. Aku kucing kamus, katanya bangga. Tantangan pertama, pilih kata yang tepat. Di pantai, muncul papan kosong bertuliskan. Tuliskan kata untuk menggambarkan laut. Leo berpikir. Ia biasa menyebut laut hanya air. Tapi kucing kamus membuka bukunya. Laut bisa biru, luas, bergelombang, berkilau. Leo mulai memilih kata. Laut biru berkilau. Begitu ia mengucapkannya, layar kapal bersinar. Angin kembali bertiup. Bagus, kata burung pena. Setiap kata yang kamu pilih memberi tenaga pada kapal. Di pulau berikutnya, Leo diminta memilih kata untuk perasaan, senang, takut, berani. Semakin banyak kata ia temukan, semakin cepat kapal berlayar. Leo mulai merasa kata-kata ternyata seperti alat navigasi. Kapal memasuki teluk tenang. Di atas air mengapung balok-balok kata. Seekor gurita tinta muncul dari laut. Aku gurita tinta, katanya. Sekarang kamu harus menyusun kalimat. Balok-balok kata bertuliskan. Leo melihat kapal besar. Leo menyusunnya ragu-ragu. Leo melihat kapal besar. Begitu kalimat terbentuk, balok menyatu menjadi jembatan cahaya. Kapal melaju. Tantangan berikutnya lebih sulit. Angin mendorong layar putih. Leo menyusun lagi. Angin mendorong layar putih. Setiap kalimat membuat air berkilau dan kapal bergerak maju. Leo tersenyum. Aku bisa membuat kalimat. Gurita tinta mengangguk. Kalimat adalah jembatan antara kata dan cerita. Leo mulai percaya diri.